10 citations. Thème: Amour. 1. L'amour peut être un trouble-fête. Quand on commence à s'ennuyer, à grelotter d'ennui, alors, il faut filer. Françoise Sagan. Dans cette citation de Françoise Sagan, l'auteur évoque le fait que l'amour peut parfois perturber nos vies. Lorsque la passion et l'excitation des débuts s'estompent, et que l'ennui commence à s'installer, il est peut-être temps de prendre ses distances et de mettre fin à la relation. Sagan suggère qu'il est préférable de partir avant que l'ennui ne s'installe complètement, afin de préserver sa propre liberté et son bien-être. 2. Le premier amour est le plus doux sentiment que puisse jamais éprouver un cœur. Johann Wolfgang von Goethe. Cette citation de Johann Wolfgang von Goethe exprime l'idée que le premier amour est un sentiment très doux et intense, qu'on ne peut jamais vraiment oublier. Lorsqu'on tombe amoureux pour la première fois, c'est souvent une expérience très spéciale et émouvante, car tout est nouveau et excitant. Ce premier amour peut laisser une empreinte profonde dans notre cœur et rester gravé dans notre mémoire pour toujours. C'est un moment unique et précieux dans la vie de chacun. 3. De tous les divertissements, l'amour est le plus proche de la philosophie. Jean d'Ormesson. Cette citation de Jean d'Ormesson signifie que parmi tous les divertissements ou plaisirs de la vie, l'amour est celui qui se rapproche le plus de la philosophie. En d'autres termes, l'amour est considéré comme une expérience profonde et réfléchie, qui peut nous amener à réfléchir sur la vie, sur nous-mêmes et sur le monde qui nous entoure, tout comme le ferait la philosophie. Cette citation souligne ainsi l'importance et la profondeur des sentiments amoureux, qui peuvent nous amener à une réflexion plus profonde sur l'existence et sur nos valeurs. 4. Je t'aime comme l'on aime certaines choses obscures, de façon secrète, entre l'ombre et l'âme. Pablo Neruda. Dans ce poème de Pablo Neruda, l'auteur décrit son amour d'une manière mystérieuse et profonde. Lorsqu'il dit « Je t'aime comme l'on aime certaines choses obscures », il compare son amour à l'attirance que l'on peut ressentir pour des choses mystérieuses et cachées, qui ne sont pas toujours faciles à comprendre. Ensuite, en disant « de façon secrète », entre l'ombre et l'âme, il évoque l'idée que cet amour est intime, caché dans les recoins les plus profonds de l'âme, entre la lumière et l'obscurité. Cette citation poétique de Neruda exprime donc un amour complexe, profond et intime, qui transcende les mots et les apparences. 5. L'amour consiste à être bête ensemble. Paul Valéry. Lorsque Paul Valéry dit que « l'amour consiste à être bête ensemble », il fait référence à la complicité et à la liberté que l'on ressent lorsqu'on est avec la personne qu'on aime. Dans une relation amoureuse, il est parfois nécessaire d'abandonner son sérieux, sa rationalité et même sa dignité pour partager des moments simples et joyeux avec son partenaire. Être « bête ensemble » signifie donc se permettre d'être soi-même, sans artifice ni retenue, et de profiter de la légèreté et de la spontanéité que l'amour peut apporter. 6. Tout raisonnement sur l'amour le détruit. Léon Tolstoï. Cette citation de Léon Tolstoï, « Tout raisonnement sur l'amour le détruit », signifie que l'amour est un sentiment profond et complexe qui ne peut pas être pleinement compris ou expliqué par la logique ou la raison. En essayant d'analyser ou de rationaliser l'amour, on risque de perdre sa beauté et sa pureté. Tolstoï suggère que l'amour est quelque chose de plus grand que ce que l'esprit peut saisir et qu'il doit être ressenti et vécu plutôt que simplement expliqué.
7. Rien de plus naturel que de vouloir être aimé pour soi-même. Et rien de plus sot, car soi-même n'existe pas. L'amour est toujours approximatif. Georges Perros. Georges Perros, écrivain et poète français, exprime ici une idée complexe sur l'amour et l'identité. Lorsqu'il dit « Rien de plus naturel que de vouloir être aimé pour soi-même », il souligne le désir universel d'être accepté et aimé pour ce que nous sommes réellement, sans artifice ni masque. Cependant, Perros va plus loin en affirmant « Et rien de plus sot, car soi-même n'existe pas ». Il suggère que l'idée de « soi-même » est en réalité une construction sociale et personnelle, influencée par de nombreux facteurs. Ainsi, chercher à être aimé pour ce « soi-même » illusoire peut être vain et même naïf. Enfin, Perros conclut en disant que « l'amour est toujours approximatif », ce qui signifie que l'amour est souvent basé sur des perceptions et des interprétations subjectives, et qu'il est rarement parfait ou totalement fidèle à la réalité. En somme, l'amour est une notion complexe et relative, qui peut être difficile à saisir complètement. 8. L'amour n'est pas seulement une flamme, c'est une forge. Aimer, c'est brûler, certes, c'est se consumer l'un l'autre, mais pour bâtir ensemble. Maurice Druon. Dans cette citation de Maurice Druon, l'auteur compare l'amour à une forge plutôt qu'à une simple flamme. Il suggère que l'amour ne se limite pas à une passion brûlante, mais qu'il nécessite aussi du travail et de la construction. Lorsqu'il dit que « l'amour n'est pas seulement une flamme, c'est une forge », Druon veut dire que l'amour est un processus continu et actif, où les partenaires doivent travailler ensemble pour construire quelque chose de solide et durable. Aimer, selon Druon, c'est non seulement ressentir une passion intense, mais aussi investir du temps, de l'énergie et de l'effort pour renforcer la relation et la faire évoluer. Il évoque l'idée que l'amour véritable implique un engagement profond et une collaboration pour construire un avenir commun. 9. La plupart des poètes parlent d'amour, la plupart des amants aiment les poèmes. Poème rime avec aime. Camille Laurens. Dans cette citation de Camille Laurens, l'auteur met en lumière une réflexion sur le lien entre la poésie et l'amour. Elle souligne que la plupart des poètes s'expriment sur le thème de l'amour dans leurs écrits, tandis que la plupart des amants apprécient et aiment lire des poèmes sur ce même sujet. Ainsi, il y a une sorte de cercle vertueux entre les poèmes et l'amour, où les poètes s'inspirent de ce sentiment pour écrire et où les amants trouvent de l'inspiration et de la beauté dans les poèmes qui leur parlent d'amour. Enfin, en faisant un jeu de mots, l'auteur souligne que le mot « poème » rime avec « aime », renforçant ainsi ce lien étroit entre la poésie et l'amour. 10. L'amour ne symbolise pas une vérité absolue entre deux êtres, mais une attirance vers un homme ou vers une femme que l'on choisit. Dominique Blondeau. Cette citation de Dominique Blondeau exprime l'idée que l'amour ne représente pas une vérité universelle ou absolue qui existe entre deux individus, mais plutôt une forme d'attraction envers une personne en particulier, qu'elle soit un homme ou une femme, que l'on décide de choisir comme partenaire. En d'autres termes, l'amour est une émotion complexe et subjective qui se manifeste par une connexion spéciale et choisie entre deux individus, plutôt que par une réalité prédéfinie ou incontestable. Avez-vous aimé la vidéo? Si oui, mettez un pouce vers le haut. Cela aidera la chaîne et aidera les autres à la trouver. Nous ajoutons plusieurs nouvelles vidéos quotidiennement. Abonnez-vous pour ne rien manquer.